Mose lekhabu nilhinna, Exodus kiti potdohbu bung 1. Egypt gama Israelte gentheina. Chang 1. Israel chate ama ama insung mi hin kipuiya, Jacob toh hung kilhona, Egypt gama hung lut ho chu aminu hicheng hi ahije. Chang 2. Reuben, Simon, Levi, chule Judah ahiuvin. Chang 3. Issachar, Zebulun, chule Benjamin ahiuvin. Chang 4. Dan le Naphtali ahilhonin, Gad le Asher ahilhone. Chang 5. Jacob chilhah chengse chu mihing 70 alhinguvin, Joseph vang chu Egypt gama ana umsa ahitai. Chang 6. Chujouvin Joseph le agolpi chengse chule chuche khanga mite chu athisoh tauve. Chang 7. Amavang Israel chilhah mite chu acha anao athalhing uvin, nasatah in apung tauve. Apun be cheh jeng uvin, hahatnin ahung hatdoh uvin ahile, agamsung jeng jong chu amaho adimhel jeng tauve. Chang 8. Hiche lai chun Joseph hephalou hel lengthah khat Egypt gamsunga ahung lendoh tai. Chang 9. Ama chun amite jah a aseijin, Vetan, eiho dingin Israel chate hi atam behseh jeng uvin ahat val tauve. Chang 10. Hung uvin, amaho hi chingthei tah in sutup masaute. Achutiloule punbe cheh cheh jeng uvin tin, ijemtin galin eihin delkhum jeng taule, amaho hin imelmateu ajop uva, eiho eisat jeng diu, chutengle gamsunga kona jamdoh ding ahiuve, ati. 11. Hijeh chun amahon pohgih hahsa sa pohsah a bolgenthei dingin Israel chate chunga tohvaipo tamtah akoibe tauve. Israel chaten jong hitichun Pharaoh dingin thil kholna khopi ni Pithom le Ramses chu asauvin ahi. 12. Ahinla mihon abolgenthei cheh uva ahile amaho apunbe cheh jiuvin, chujongle akiha thejal cheh jiuvin ahi. Hijeh chun Egypt mite chu Israel chate kichan aum gam tauve. 13. Chutah chun amahon Israel chate chu gimgenthei thoh in na atohsah uvin, 14. Bon ngan achilsah un, che adensah uvin, lou jaova natoh tintang atohsah uvin, na hahsa atohsah un, hin gentheijin ahinsah tauvin ahi. Anatohna chanuva gimgenthei thoh in na atohsah uve. 15. Hiche lai chun Egypt lengpan Hebrew mi naodom teni khatnu amin Shiphrah kitinu le achomkhatnu Puah kitinu jah a chun aseijin, 16. Nangni Hebrew numei ho naodoma napan teng lhonle naoso ho chu velhon inlang, pasal ahile natha thuthu lhona, numei ahivangle nahinghoi lhon ding ahi, ati. 17. Ahinla naodom teni chun Pathen aging lhonin, Egypt lengpan athupeh lhon banga boljo louvin naosen pengthah pasal ho chu ahinghoi lhon tai. 18. Hijeh chun Egypt lengpan naodom teni chu akouvin ajah lhona, Ipi dinga hitia hi nabol lhona, naosen pengthah pasal ho chu nahinghoi lhon ham, atile, 19. Naodom tenin jong Pharaoh jah a chun, Ajeh pentah chu Hebrew numei ho hi Egypt numei ho tobang ahipouve. Ijeh inem itile amaho hi athoh a thohhat ahiuvin, naodomnu ahenguva ahung lhun masangin ana kidop lhah ji tauve, ati lhone. 20. Hitichun Pathen in naodom teni chu aphalam tah in ana mangin Israel mite apun bebe jeng uvin ahat cheh ahat cheh jeng tauve. 21. Chujongle naodom tenin Pathen agin lhon jeh chun Pathen in jong amani a inchendoh sah lhonin ahi. 22. Chutah chun Pharaoh in ama mite abonchauvin thu apen aseije, Hebrew mite hinsa achapa jouseu chu abonchan luipi dunga seplut uvin lang, achanu jouseu vang chu hinghoipeh uvin, ati. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.